Roba Bhainc. An bhí se caite bhí lá siro nabair ag síle. His síos ar sábhín só agus bhí cupán caifé aice. Bheirte si dul sipadóireacht a lár na caithreach. Cheol si teacs chuig a cara máire fechant imach spéisice teachta na teanta. Bhuaileidir lena chéile ag an stáisiún trénach, uirich le na dhéisin. Cheanna sin ticéad go bhhaile a clia ardán na dó. Ní ra duine ná deoraí an ardán, seachas bán a bhí site Bhainc. Níor bhada gur tháinig an tréin. Frisiad lár na caithreach leathhuireach le na dhéisin. Ciúil siad chuig an spíce shráid í chonneil. Bhí an áit dúil le daine. Bhí an bhríon a scailte na gloch. Nuair a bhí siad a siúil thar Bhainc na héireann, beirt dear amachchas amach luas lasrach. Bhí púcíní orthú agus bhí gunaigh an iompar acu. Bhí málaí airgid acu chomá. Bainú getas na cailíní. Bhéic siad an áirde gíine sa ngutha. I breaban na súl bhí na gárdaí taca an láthir. Scuil na gadaí orchid lo. Bhí cre cos agus láimh na gárdaí ach rinne siad a misneach agus rinne siad na robálacha a ghabháil. Rug siad gríman den na bháte orú agus chu siad isteach sa scúid cháiriad. Líg na cailíní os na fuisibh nuair a bhí neacht ra thart. Ghabh an gárda buchas leo as an méidir rinne siad. Caiicí sin na dhéisin tugadh na gadaí os cóid na cuairte. Cinntaíomh as an robáil agus achtra lámhaí. Gearú téirme príosúnachta 10 bliana orthu.